Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Salam alaikum, Sheikh, kan enn madam inn fer intervansion kiretaz, li pe segne, eski li gagn drwa fer swalat e atrap Koran pou lir? Madam la ti fer rousel avan li fer loperasion, me apre loperasion, li pa'nn fer rousel. Alor, normalman, kiretaz, li pa disan ki segnman apre kiretaz, li pena nanye a fer avek period e manstriasion oubien nifas. Ki vedir sa segnman la, li pa afekte swalat oubien tilawatul Koran. Ki vedir enn madam, apre kiretaz, mem dan so segnman, li bizin lav li e answit li fer so wazou, li fer so swalat. Si ena rousel lor li, li fer so swalat e li kapav lir Koran, pena okenn problem. Sof ke bann oulama mansione ke dan sa segnman la ki resanble istihada, alor se pa nifas, se pa period, alor, ki li fer, li meyer ki apre, avan sak swalat, li refer wazou malgre ki li ena wazou. Li refer wazou malgre ki li ena wazou. Kestion swivan. Eski enn dimoun ki aze, ki pa konn lir Koran an arab, eski li kapav lir an transliterasion e enn dimoun koriz so bann fot de prononsiasion? Normalman, bann oulama, zot defann ranplas Koran par transliterasion. Larezon, li sinp, se ke dan transliterasion, so prononsiasion, li pou preske inposib pou li lir li kouma sipoze lir li an arab. Me si enn dimoun, li kapav aprann Koran, parski pena laz pou aprann Koran, si enn dimoun li kapav aprann Koran, li kapav, li ena sa kapasite la, koumans aprann Koran, pena okenn laz. Inshallah, dan 1 an, dan 2 an, ou pou kapav eple sertenn bann mo, ou pou kapav aprann. Me si enn dimoun li pe dir ou ki lir transliterasion, sak mo, mo pou fer ta, mo pou lir, mo fer ta lir li bien. Abe, ok, dan sa ka la, si li pe lir enn mo e lot la pe koriz so prononsiasion, me selman eski dan lapratik li marse sa? Sa se lakestion ki se poz. Si li ena pou lir enn paz transliterasion, eski pou ena enn dimoun pou asiz avek li, sak mo pou fer li lir avek prononsiasion? Alor, si ena li, finalman, transliterasion la, li vinn baseless, parski dimoun la kapav fer li resit, dimoun la lir li an arab e lapersonn li resit li apre li, an arab mem. Pena okenn problem. Ki vedir, lir transliterasion, li pena okenn itilite dan pratik, vedir dan lektir Koran. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki savedir khoula? Eski se enn pratik ki ena dan Koran ek Sunna? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa? Eski ou kapav donn so sours? Khoula, an arab, khul'. Khul', se lanilasion oubien demann de divors de lapar de lepouz. Enn madam, li dir so misie, "Liber mwa. Donn mwa, mo pe separe ar twa, liber mwa." Sa se khoula. Alor, ena so bann prosedir, ena so bann regleman ki ena ladan, me sa ki inportan, se ki li exis dan din. Parski dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena bann madam ki ti pe demann zot khoula, ki ti pe demann divors. E enn de bann hadis ki raporte par Tirmizi, ki ena enn madam, Imra'atu Thabit ibn Qais, Thabit ibn Qais radiyallahu anhu, so madam, li dir ki ikhtala'at min zawjiha, li ti demann khoula depi so misie, a lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fa amaraha an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam an ta'tadda bi hayda. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn li pou li gard iddat enn period, enn manstriasion. Savedir, khoula exis dan din. Salam aleykoum, eski li permisib pou fer nika dan mwa Safar, akoz boukou bann dimoun, zot dir pa gagn drwa akoz boukou bala, boukou, vedir mofinn, boukou bann maler kapav desann dan sa, lor later dan sa mwa la. E maryaz pa dire, de lapar de nou ser Naziha Medou. E pena okenn dout, siperstision pena nanye a fer avek Lislam. Lislam kondann tou form de siperstision. Pena okenn plas ki finn anpes marye dan Safar. E pena okenn plas ki dir nou dan Safar ena bann maler oubien maler desann lor later, et cetera, oubien maryaz pa dire. Lekontrer, hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La adwa, wa la safar, wa la tayra." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pena adwa. Adwa, se kwa isi? Se ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki malad pa sote par limem. Malad pa transmet de enn personn a enn personn par limem. Fodre Allah, li, li fer malad la transmet. Par limem, malad pena lafors, pena kapasite pou transmet. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wala safar." Ki vedir wala safar? Pena okenn siperstision ki bann jahiliya, bann moushrik ti pe panse, bann maler ki pou arive dan Safar, pena sa dan Safar. E answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wala tayra", e pena siperstision zwazo. Lontan, dan lepok jahiliya, si enn ibou li vinn lor lakaz enn dimoun, alor sa dimoun la fini kone pou ena enn maler pou arive kot li. Alor, tou sa kiksoz la pe montre nou ki siperstision pena so plas dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant. Salam aleykoum, donn azan dan zorey drwat e ikamat dan zorey gos, enn nouvone. Eski sunna oubien bida? Sertin bann oulama finn dir gagn drwa donn azan dan zorey kote drwat e ikamat dan zorey kote gos. Ena sertin bann oulama dir non, pena azan oubien ikamat, ena zis azan dan zorey kote drwat. Me larealite, ser an islam e frer an islam, se ke hadis ki lor lakel zot baze pou dir gagn drwa donn ikamat oubien azan dan zorey, premierman, hadis ki pe mansionn donn azan dan zorey drwat e donn ikamat dan zorey gos, se enn hadis fabrike dapre bann spesialis hadis. Se enn hadis fos. Par kont, lot hadis ki raporte par Abu Daoud, ki pe montre ki gagn drwa donn azan dan zorey kote drwat, se enn hadis ki tre feb. Se enn hadis ki tre feb dapre bann spesialis hadis. Bazan lor la, nou dir ke li pena okenn otantisite, pena okenn prev otantik ki gagn drwa donn azan dan zorey oubien ikamat. Savedir enn dimoun, kan enn zanfan inn ne pou li, li pa donn azan dan zorey e ni ikamat. Kestion swivant. Eski ou kapav advise mwa si nou kapav tir sadaka pou enn dimoun ki finn intekal, me li ti enn Zwif? Eski nou kapav demann dwa pou sa dimoun la? Mo ti okip sa madam la dan so vie zour. Li ti enn extra bon madam e mem li'nn mor, so fami ena estim mwa, ena gard kontak avek mwa. Depi li'nn mor, koumadir mo mama mem finn mor. Mo santi mwa extra tris. Ki mo kapav fer dan sa sitiasion la? Jazakumullahu khairan, de lapar de nou ser Sabera Kinou. Nou dir, ser an islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans ou pou zantiyes, pou zenerozite, ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant sa dan ou e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn ou jannat. Me selman, ou reaksion, li pa kadre avek Lislam. Lislam finn anpes nou pou nou ena sa kalite relasion la avek enn ki pa ador Allah. Konsernan enn kafir, konsernan enn non-mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim." Pena okenn mal, bann kafir ki pa pe pous zot depi zot lakaz, pa pe azir mal anver zot, ki nou azir bien anver zot, e osi ki nou fer zistis anver zot. Azir bien e fer zistis. Savedir nou mizilman, vizavi bann non-mizilman, li obligatwar lor nou ki nou azir bien, nou fer zistis. Me selman ena lamitie, kouma nou sipoze ena lamitie pou nou frer e ser mizilman, sa li defann dan din. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hadda Allah wa rasulah. To pa pou trouv kelkenn ki ena iman dan Allah e le zour dernie pou ena lamitie avek kelkenn ki finn opoz Allah, finn opoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, ou bizin aret sa tristes, aret sa lamitie avek sa dimoun li finn mor kom kafir. Alor, ant li avek Allah, si li ti konn Islam, li pa'nn aksepte, li pou al dan lanfer. Si li pa ti konn Lislam, demin zour Qiyama, Allah pou teste li. Me ou, ou bizin konpran ki li finn mor antan ki enn kafir. Ou pa gagn drwa fer sadaka pou li, ou napa gagn drwa fer dua pou li, ou napa gagn drwa kontign atriste par so labsans, ou napa gagn drwa estim li kom ou mama, inn fini, enn pwin se tou, nou bizin tourn paz e nou demann Allah kouraz, lafors pou fer nou kontign viv avek iman. Kestion swivan. Mo pe anvi fer akika, ki zame mo pa'nn fer, mo paran pa'nn fer, 40 an mo ena, e zis enn tifi 19 an mo ena, mo pena personn apart mo tifi, eski li posib ki mo kapav fer mo prop akika avek mo larzan? Eski li konte? Wi, li konte, de lapar de nou ser Shah Angel. Li konte, normalman akika enn paran fer pou so zanfan lor 7 zour, 14 zour, 21 zour, oubien ninport ki moman zot ena larzan. Me selman, si enn paran pa finn fer, kan enn zanfan finn vinn gran, paran la si ankor vivan, paran la fer pou so zanfan, si paran la pena lemwayin, zanfan la kapav fer pou limem, li gagn drwa fer pou limem, pena okenn problem dan sa kote. Kestion swivant, assalamu alaikum. Si nou abitie fer masa lor soset, eski nou oblize fer lintansion ki nou pou fer masa lor soset omoman ki nou pe fer woudou? Savedir, sa frer la pe demande, a sak fwa ki li fer woudou, si ena soset, eski li bizin, kan ariv lemoman pou li fer masa, eski li bizin fer enn nouvo lintansion masa? Nou dir non. Parski ena de form de woudou. Enn woudou ki nou lav lipie, enn woudou ki nou fer masa lipie. Kan ena soset. Savedir kan nou pe fer wazou, nou deza lintansion woudou. Savedir si mo met soset, mo pe al fer woudou. Savedir mo lintansion woudou, alor masa la li inklir dan sa woudou. Savedir nou pena pou fer de lintansion. Lintansion woudou, li sifi pou sa masa lor so set, inshallah. Kestion swivant. Assalamu alaikum, eski gagn drwa dir Jumma Mubarak? Jumma, definitivman, se enn zour de fet dan Lislam. Nou ena trwa fet, Eid al-Fitr, Eid al-Adha avek Yawm al-Jum'a. Sof ke dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e lepok bann sahaba, zame zot finn ena bann salitasion oubien bann greetings, Jumma Mubaraka, pena dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e dan bann sahaba. Alor donk, nou dir ki meyer lexanp, se lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou napa invante kiksoz ki bannla pa finn pratike. Kestion swivant. Assalamu alaikum, eski vreman fim sigaret, namaz pa konte pandan 40 zour? Fim sigaret, dapre lopinion pli otantik, li haram, me eski namaz konte oubien pa konte pandan 40 zour? Non, namaz konte. Mem enn dimoun inn fime, e apre li lav so labous, li al fer so salat, so salat konte, inshallah, malgre ki sigaret li haram, li totalman defandi. Pou sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Salam alaikum, Sheikh, kan madam inn fer intervansion curettage, li pe segne, eski li gagn drwa fer salat e atrap Koran pou lir? Madam la ti fer rousel avan li fer loperasion, me apre loperasion, li pa'nn fer rousel. Alor, normalman, curettage, li pa disan ki segnman apre curettage, li pena nanye a fer avek period e manstriasion oubien nifas. Ki vedir sa segnman la, li pa afekte salat oubien tilawatul Koran. Ki vedir enn madam